debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamalosu di saluhut denggan ni uhum ni Jahoba tuau, surdo konoku do panginuman parhatuaon tugijang, jala pajou-jouwoku do goar ni Jahoba. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi sahat rodi hau na pinarsilang. Sa itu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami diaka si taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia marhite-hite hami. Amin. Maredehita. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion, imasian patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobbaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ay honauhumna dosogot aka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari maulah hamuna sa siulaunmu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo di nasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai di naonomari do di topa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat doi bana diari papi tuhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba,
Ari paradianan nai jala di parbadiai. Rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Mare dehita. Tapauduk marohata diadopan ni debata, tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na so hatu dosan. Sitopa na sana adong, paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahuulah hami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami narwai, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i, alay natar sol-sol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami ale debata nami, pardinggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suru matodi parbadia tu roha nami be, asa tarbahen hami mangoloiho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan naso rasuda, na pinarbagabagam dia kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surararado samuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debata nadigijang. Amin. Mare dehita. Aduh
tumpuk di parmingguota sadarion, na dibuat sian buku pesalmen bidu 50, mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom, marsikat soring mahita majaha. Ede sian si asap, makuling do dia bata Jahoba, jala martikting tutanoon sian habicaran tolhas rodi hasudutan. Sai narodo de batata jaladang tagamon hohom ibana, di jolona do api madilat-dilat, jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana. Papunguhamuma tuau aka na daulat marroha, aka na marpadan doho tau marhite-hite pelean rap mahita di ayat onom. Jadi dibaritahon aka langit mahati goranna, ai apala debatado panguhum. Ima sahatna, martua ma aka na tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Mare dehita. Tidakon ma haporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di parbadia adorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon,
nama naik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian ina Kamis, laus diuduti manon sian ama huria.
tabegema tikting si pamasaon dohot namasa di huriatta. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut-hut matiting nama ragam di Minggu 10 Februari 2024. Naparjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu estomihi. Saihoma gawe partano batu aku. Topik Minggu. Yesus do anak ni debata tangihon hamuma ibana. Napaduahon kelompok kortu hari Minggu tanggal 10 Februari 2024. Di pukul 7.30 ina Kamis ama Huria ama Salom NHKBP. Di pukul 10 ina Hanna ina Deborah ina Esther ama Jericho. Di pukul 10.07 remaja. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 10 Februari 2024 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton panitia pesta pembangunan. Nadi hari Senin nasalpu nunga saut terpilit panitia pesta pembangunan ni Huriatta di tahunon ima. Ketua Amang JP Raja Guguk, Wakil Ketua Amang BK Sibolon, Sekretaris Amang L Lumban Gaul, Bendahara Amang B Pandiangan. Koordinator seksi terlampir di Warta, Tatangyakon Jalata Dukung Manasida asa anggiat boy mardala pesta pembangunan ni dohot denggan. Di hari Senin 12 Februari 2024 dipatu pada rapot panitia pesta pembangunan di gereja dimulai pukul 10 siang. Laos mangido mahami dohot hormat tusude panitia nong terpilit asaro mahita mengadopi rapoti. Napalimahon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 10 Februari naneng roon patupot tado papungu amplop diakoni sosial. Tapasahat may ditiki papungu pelian napa duahon. Napaonopon LPJ panitia Natal umum. Nunga di Jalo Huriatta laporan pertanggungjawaban sian panitia Natal umum. Onma hasilna. Pemasukan 22.960.000. Pengeluaran 20.066.500. Saldo akhir napinasa nasida tuhuria 2.100.500. Napa pituhon partangyangan sektor. Partangyangan di sektor dipatupa memulai hari Selasa dohot Rabu tanggal 20 dohot 21 Februari 2024 nanengro. Napa waluhon Titing Marbagas, Titing Parjolo, Naing Majalo pasu-pasu pardong asaripeon ma Pendeta Esron Bahtiar Tapubolon Master Teologi, anak nihala amatta situa parlidungat Tapubolon nahinan, tubuh nihala inatta Timoria Borussia Turi nahinan, alamat nasida Perumahan Puri Jati Jajar Blok D 16 nomor 12A, Huria HKP Cimanggis Resort Cimanggis, dohot Oroanna, Reminis Cere Boru Sibagariang Ahli Madia Kebidanan, Boruni Hala Amata Situa Karib Sibagariang, Tubuni Hala Inata Lauria Boru Situmeang Nahinan. Alamat nasida Sibagariang Tonga-Tonga, Huria HKP Hutaraja Dolok, Resort Hutaraja Dolok Distrik 2 Silidung. Terpasu-pasu di HKBP Abarita di tanggal 10 Maret 2024. Nabasiahon ruas namoding.
Nunga marujung ngolu sahalak ruas ama sian huriata ima amata tamrin purba tubuh di tanggal 10 Februari 1960 modding na di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 tutup usia 55 tahun. Nah hinabaluhon ni inatta baru manulang sian sektor Galatia tatangyakom maanggiat tumibu tarapul rohani sude keluarga na tininggal hossa. Pasapuluhon pangapulion. Di hari Minggu sadarion di patupahuriat tado pangapulion tu keluarga te purbanahinan boru manulang di sektor Galatia. Tapatu pamayan nodung sipul kebaktian pukul 10. Pasapuluh sadahon ruas nahona RPP. Mulai minggu ta sadarion hona ruas parmahanion manang pamisangon ni huria do sahalak ruas ta iman amargoar Sefriani Haryanti Hardika boru barasa sian sektor Bethlehem siala marhamulian tu agama Islam. Pasapuluh dua hon pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliate ma di pasaha huriata tu sude ruas naung pasahat ton pelian bulanan na doho iuran diakoni sosial sahatu bulan Februari 2024. Tuak kana so pasahat ton dope taingot ma amang doho tamuinang makarikoton pasahat tosa ganuk bulat tu huria marhite parhalado sektor tabe. Pasapuluh toluhon torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 4 Februari 2024 godangna 825 halak. Pasapuluh ton ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 33 halak, ulang tahun pernikahan onom kepala keluarga. Padita dohot sude parhalado hagai beci manggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 5 sampai 10 Februari 2024. Hatani debata pasikop pelas ni rohamuna tersurat di pesalmen biddu 20 ayat 5. Saya dilehom matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakami. Pasapuluh limahon pelian iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon onom kepala keluarga godang na 725.000. Pasapuluh nopon pelian bulanan manang pelian tahunan. Torop na pasahaton pelian bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 8 kepala keluarga godang na 2 juta rupiah. Pasapuluh pituhon tok ripe tu pembangunan. Torok na pasahat tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguan sada kepala keluarga godang na 150.000 rupiah. Pasapuluh aluhon parhepengon ni huria. Tu huria sia juta 500 onopuluh sia ribu sia 150 rupiah. Tu pembangunan 8.350.000 rupiah. Tu sentralisasi Manang Pusat 8.322.550 rupiah. Jumlah 26.310.500 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami lau padenggat tosa. Songoni matiting namasa doho si pamasao di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhat tama peliani bahen sangap di guarna. Amin. Tabegema edde puji-pujian sian ama salom laus diuduti ma anon sian remaja.
Marede mahita laos tapapunguma pelian sada A dohot sada B. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, tajaloma hatani debata natar surat di buku Evangelium Markus, bidusia ayat 2 sahat rodi ayat sia songonoma hatana disi.
Dungi salpu onomari diaraho Yesus ma si Petrus, si Jakobus dohot si Yohanes. Ditogihom ma nasida nakok tu sada dolok natibo tu nasuhi holan nasida. Gabe muba ma rupana di ida nasida. Gabe marsilam ma aka ulosna botar sahali. Nasodapot botoon ni panucci di tanoon mabahen botar songoni. Dungi di ida nasida ma si Elia rap dohot si Musa. Namakatai do nasida dohot Yesus. Jadi didok si Petrus ma makulingi Yesus. Guru denggan nai dison hupauli ma hami madison sopo-sopo tolu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang diboto nani dok nai, aitung hatahutan situtudo nasida. Jala Roma obun sada mangalinggomi nasida. Laos makuling ma suara sian bagasan obuni didokma. Oddo anak haholongaku, tangihon hamuma ibana. Alai dinamanaili nasida, dang agia isebe di ida, sasada Yesus do akup nasida. Jadi lahotuat siad doloki, dipopai ma nasida, unang dipajojor nani ida nasida itu halak. Ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namate. Ido sahakna. Huria nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di minggu estomihi, jala dohot di topik mingguta sadarion mangodol hotu hita Yesus do partano batoa di hita ibana do sitangi honota. Di paadar doi marhite peristiwa diguari transfigurasi. Jadi muba rupani Tuhan Yesus di sadadolo. Jadi transfigurasi ini Tuhan Yesus di sadadolo iman waeng nagabe odolan ni jami taon lau pasahat tu hita Yesus do partano batoa di hita ima sitangi honota. Didok bahwa dung salpu onomari sian nong tinaringotan ni Yesus namate maibana namulak mangulu dari patoluhon onomari siani ditogihon ibana ma tolu sisianna ima si Petrus, si Jakobus, dohot si Yohanes, nakok tu sada dolok natibo, diguari do dolokon dolok Tabor, jala macai suhi holan nasida do di si satiki. Molo di tradisi pada Narobi, dolok jok do dikorelasi hontu inganan haroroan ni debata, inganan haroroan ni pasu-pasu. Inganan harosuon ni hajol maun tutuhan debata. Jadi doloki gebe inganan haroroan ni debata dot inganan haroroan ni pasu-pasu. Atar mirip don tu pangatusion ni halak Batak di falsafah mololau mabangun jabu. Jadi adong do falsafah ni halak Batak madok molo pajong joko bagas bohinai ikon mengadup tudolok. Jadi mulu hubut contoh misalnya adong sada huta guarna huta sial laganon jono do tuinganan apa masuk-masuk ni mata padi tanak kini dia berita jono kian jadi sial laganon pagaran ni abarita doi huta sial laganon adong doi sinuaing marjojor jabu Batak asli dipelihara pemerintah dohot setempat nah di sini didok dang tanpa alasan jabui dibain bohina dopak dulukan dang dopak tau dibangun ala pangatusionna siad dulu haddo ro pasu-pasu alani imolo ditudalian noni gabe heran nama dudali pasu-pasui jadi bohini jabui ikon mangadup tuduluhi seolah-olah menyambut pasu-pasu nasian dolohi manang nasian debata. Jadi molo didok tour guide nai molo lah mutu tasial lagani. Jadi molo saya no kita pamasu-masuon Roma mutu sial lagani muse. Tong dona promosi naneng merpesta nakingani dui. Jadi molo
Molo nga saya no pamasumosoni sa nabarita, lao mau merdalani jo tu sialagani matche jonok sebelum tu gedung nai. Disi adong dosa da turgat amang situ ado tong amangnya amang sialagan. Pasti pat orang onni iwana doi. Buasa songoni parjongjong ni jabu bataki mangadopon tu dolo. Naneng dohonon adong kemiripan tu pangatusion di tradisi ni pada Narobi. Dolok digobarhon sebagai inganan haroruan ni pasu-pasu, dohot inganan haroruan ni Tuhan Debata. Di Dolohima, di Dolok Tabori, Tuhan Yesus mengalami transfigurasi manang muba rupana. Di dok dung muba rupani Tuhan Yesusi ulus nai gabe mersilam berkilau-kilauan dina di hata Indonesia, dungi tabana makatai Yesus bercakap-cakap dengan Musa dan Elia. Si Musa doho si Eliaon, dua tokoh besar di Padan Narobi. Di Sima, di dok si Jakobus, si Petrus, si Yohanes marnida Tuhan Yesusi muba rupana jala makatahatai Tuhan Yesus doho si Musa doho si Elia. Akamang doho hamu inang tuluman waeng saksi mata ima si Petrus, si Jakobus, si Yohanes. Jadi molo di Yahudi sada kesaksian sah molo adong dua manang tolu na menyaksihon. Asa molo tu keabsahan ni kesaksian ngasih tongbe bahwa satiki ya Tuhan Yesus mengalami transfigurasi di Dolok Tabor. Sian peristiwa ima kamang do taminang diodol hotu hita sadarion Yesus do partano batoa di hita huhut sitangi honota. Adong matulunan yang odol honon merhitei. Na perjolo Yesus do partano batoa di hita huhut sitangi honota ala ibana do Mesias anak ni Dewata. Huulahi madok adong si Musa adong si Elia makatahatai do Yesus. Si Musa tatadado pemimpin besar ni Israel doon. Odo nama buan bangsoi ruar sian perhatobanan Misir, odo nama nguluhon bangsoi mardalan di padang gurun, laos odo muse nama jalo perhitian ni Debata majalo 10 patik. Si pasahaton na tu umat Israeli. Jala di sepanjang buku Padan Narobi muncul logo warni si Musa sebagai pemimpin besar yang membawa pembebasan. Jadi molo terdok pembebasan itor laudo pikiran dohot roha tu si Musa. Exodus. Songonido nang si Elia ibanau sada panurirang nabalga nabi besar na pasahaton hatane Debata dohot berani tu sudah halak termasuk tu pemimpin-pemimpin dohot akaraja. Satiki macai gogodo si Elia menghanguskan parsobaun tu dewa-dewa manang tu Baal na nisoba ni raja hati hai. Dungi si Elia dotong ima sahalak panurirang nagodang patupahon mujizat. Jala si Elia do sada sia dua di bibil tai nasopola mate jolo alai terangkat tu sorga. Asing ni si Henok. Jadi holanda dua do di bibil tai do. Si Elia dohot si Musa muncul tokoh na besar di Padan Narobi maka tai dohot Tuhan Yesus seolah-olah mendeklarasi nyon toho do om Mesias jala ibana ma na menggenapi sude naung nisurirakon niaka nabi dohot menggenapi hukum Taurat na jinalo ni si Musa. Dia benar-benar Mesias yang dijanjikan itu yang menggenapi hukum Taurat yang diberikan kepada si Musa. Jala bukti na mangihut na tutudo ibana Mesias anak ni Debata idok Roma obun na menutupi inganani dungi ruar suara sian inganani madok odo anak haholongaku tangiho kamu ma iban. Kalimat ini membawa kita atau mengingatkan kita peristiwa Yesus dibaptis di sungai Jordan. Dung saya dididi si Yohanes padidi imana terbukalah langit, turunlah roh Allah dalam rupa merpati, dan ada suara yang mengatakan, odo anak haholongaku, oloi hamuma iban. Jadi sarupa don wangi proklamasi ini dohot na pinasahana diturpuhon.
asa Jesus do anak ni debata dangadong na asing dukon ni ibana do hagugo ni patiki dalan tu haluaon jala ibana sadiri do haluaon imana parjol dungina paduahon Jesus do partanobato ad dihita jala sitangi honon asa unang dihaotoon hitaon. Jadi disuruh hita tumangihon Jesus partanobatoani asa unang dibagasan haotoo kita menilai segala hal dohok madalani akadalan ningoluta. Si Petrus. Tatadda do si Petruson sada sian 12 sisian ni Tuhan Yesus odo na hiperaktif mangalus-alus hatop tu Tuhan Yesus. Molo adong di dok Tuhan Yesus sada kalimat itor si Petrus odo na mangalus-alus. Jala sarupa do diturpo hope. Si Petrus adong hatana madok songonon. Guru dengganai dison. Hubay kami masopo-sopo tulu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Saihirana bijak donian ibana madokoni. Alai molo sumol hot tita mamereng pribadi ni si Petrus deteksi ternyata dohonom ma ibana madoki na mga itungadol do na marpabuat doon ala dihilala ibana sonak yedo badison mersilam Jesuson di sisi Musa di sisi Elia tokoh-tokoh yang dihormati di perjanjian lama. Inna rohana unang benyan mago suasana sorgawion ido bana idok hubaem masopo-sopo tolu dison ala di teks sebelumna ima di bidua luan non buita jaha ditikiri dok Tuhan Yesus tu si Petrus nama anak ni jolmai habis nama ibanai parsulapak dohok dileai alaina hehe do ibana diari patoluhon itor ditarik si Petrus do Jesus guru unang madoki songoni unang mamasay na ibana do di pangatusyon ni si Petrus sotong gabi Mesiasi menderita hape Jesus madok iko menderita do Mesiasi manang anak ni jolmai laos alani ido hudok naking diturpuhon molo pesongon na denggakian si Petrus manawarhon mabangun sopo-sopo tolu na marpabuak do ba na mga tungadol doy ma hape tim inti manwaingon na olo masa do inang ditonga-tonga ni parsorata akka tim terdekat tai diulahod donian akka ulaw ni dohok denggan alay na marpabuat tu diri na manang na mga tungadol hiado adong sahalak ama magkail ibu tahu udah magkail memancing jadi magkail amat tai di sada sungai adong dongan na tonga mata na asing di si dungi ditikina magkaili amatay ngasongon nai tarik ubang-ubang nai ado bahasa ubang-ubang do pelampung ngasongon nai tarik-tarik buti ditarik do itor disita amatay disita hugijang adong saya dah dapat ikan gabus dung sah gijang alai horo ada ngapa lapas do pe di mata ni pacing nai itor madabu dekei tu darat jonok nama tu sungai termerlu jo ngamata na saya do ni takupi mana dapat pasoal halaki dekek kudoin naon bahail hudoin naon daong ikak kudoi auru makkailina daong asugari so takupi mago doi kami pasoal manasida aladang adong tidik temu beta mai tatu hapungin na lama lah itu kepala desa dung jupang tu kepala desa harapanna kepala desa manona pada mehon saat tu kepala desa setiap bida mula dong keluarga kepala desa dang imanon idok kepala desa ngai bigit tong pasualala songonom mai ho pacingmu ho manakup ulunai di homa ala pacingmu do nama buat ihurnai di homa ala hodo nama manakup ala yang gotong-gotongano diauma ayado pada meho kamu tong do nama pabuat di mana tu dirina sadiri iulah do do denggan ala ima adong namangai tungadol ni do na molo bahasa na hudok kon nakalingan si Petrus pesongoni do ipai do imana pa jongjong sopo tulu sebenarnya asa amat do imana alani ido di dok tu imana di ayat na onomi aidang di boto na ni do nai sian hautoon na do imana madokoni molo songoni do hita menyikapi segala hal itu ngatongan nguluton ido banar rikotian tangi hokamu Jesusi
Asa boha, asa unang di bagasan haoto o kita mangadu pihak kana masa menanggap pihak kasih tanggapan tonga-tonga ni ngolutta. Jala molo didok dison si Petrus si posisi na mga tungadol, dangolo iba na menderita. Molo na yung gabi si Uto Jesus si dangolo iba na menderita. Hape takas didok Tuhan Yesus. Di bidua luay 34, 35, 34 didok songonon. Nasa nagiot mangihut tonaw di suadahom ma dirina dituhuk ma silang natu ibanay dihutom maaw. Itu syarat dari Tuhan Yesus. Barang siapa mau mengikut aku dia harus memikul salib. Ale si Petrus dangolo ido ubay na songoni sikap ni ibana. Jadi dihamuna ka manami nanami natardok gabi si huton Tuhan Yesus Kristus asa unang dihaoto kita. Dihaoton madok molo mangihuto Yesus si tarpasu-pasu masonang madangarong besahit dangarong bearsak. HP didok dison ikon tinggil jala tangi hita tu suara ni debata asa unang sian haotoni hita madok si dohonota unang sian haotoni hita laho mangulahon akka siulota. Dungi di ayat 8 didok dung saya halaki makatai dang sadia liling dang disibe dang haida be si Musa dohot si Elia lapatan na dang obbe titik fokus na holat Tuhan Yesus nama sapala naong nidok ibana gabe mangihutton Tuhan Yesus ikot tu Tuhan Yesus nama fokus ni ibana dang betu si Musa dang betu si Elia ikot tu Tuhan Yesus nama tinggil si pareonna manangihon suara ni Yesus na menuntun ibana tonga-tonga ni ngoluna manguluhon ibana di sudi pardalanan na batuluhon om manaparpudi Yesus do partano batoan dihita huhut si tangi honota uluy may di ayat sia di dok songonon jadi lahu tuat sian dolohi di popai ma nasida unang di pajojor nani ida nasida itu halak ia sojolo hehe anak ni jolmai sian damat di tonaho Yesus do tu si Petrus Jakobus si Johannes unang jopa bobo hamu tu halak na binereng monoda sojolo hehe non anak di jolmai lapatan na iko boto on nasida do sadihari tikina mangului manang mangulahon nang nidok ni tuhatay jala lausongoni do di paingot tu hita saluhut na asa ternyata hape dang sudena ni idai itor dokonon tu halak na asing manang nadenggan manang sudenggan dang sude na ni idai itor pabobon tu halak na asing pai mau do tikina lehet sadihari ipasahaton tu nasida asa boha asa unang gabe marai di iba doho dinani hata anon jadi kota kasjo pai matikina baru be pasaha tu nasida ido nani dok ni Tuhan Yesus tu sisyan na tulu halaki jala naing manasida mangului dinani dok nai asa bui nian songon si Maria ima dung ditangi honi bana dang itu riba bawa ibana ia sejolo idok di pahusor-usor ibana di bagasan rohan jadi hatani debata naung tatangi honon taului ma marhite na pahusor-usor hosa di bagasan ngoluta ganup marsada-sada asa disaluhu nai dohonon nama tangihon suara ni Tuhaniului unang jua ditiki ditangi hok adong sada ama marmobil ibana madabu tujurang dohot mobil non kaluar ibana sam mobili alahai dang sahak do petutoru tutano sakko amatai di bagasan hau-hau di sadahau sakko tangan nai itoritio bibana borngin nama sai jiga gulap situ tu ala itu bibana mah holan hawon nama sitio pun martangiang ibana Tuhan urupiau unang tung marmarau on nama sitio poko holan hawon inday bana itangiang nai itor hatop dia lusi Tuhan balua tangami ninna marpikir ibana ngahudok konon nama sitio pun balua tanganon ibereng tutoru holom gulap sude mate mawon narohana dangi palua say ditiup terus hawi sampai tu tiurari dung tiurari ngalu jay bana ibereng tutoru satu ngameter nai nama tano jok do di luar pikirata hatani debata dang hobar tu tibang ta hatana alani i molo tung pesuhar di roham do di pikiranmu
dung ditangi hoko suaranai oloi unang jua. Amin martang yang mahit. Mauliate di pasahat rohanami tu adopan muali Tuhan. Disude panari honom mudi ngulu nami lumubi nasian hatam nau kutangi hok kami. Hodo Yesus partano batoa dihami. Homa tangi honon nami. Atong ali Tuhan anggiat mamerhiti to dim to di porbadia. Ganu pari say masihol hami manangihon suaram. Laho manangihon hatami. Jala huului huulaho kami dingulu nami si ganupari. Marhite todim di porbadia ima. Pargugui hami sudi ruasmon. Laho mangulahoni dingulu nami siapari. Tuhan pasu-pasu maruasmon. Siada dana name metsahatu akan nama tua. Manang dia pe noeng na pikiran dohot na binulus di nasida di tonga-tonga ni parnguluan na. Homa totong na mga ramoti nasida. Akan na marsak di bagasan habot ni roha. Apuli nasida ali Tuhan di parmoding ni ama na hinaholongan ni rohani nasida. Unang luas madele keluargay. Alay naing ma marhite apul-apul nasyakoy. Lehonom mudo pesilas ni roha. Sika ni arsak dohot ilu-ilu na masa tu nasida. Tuhan pasu-pasu maruasmon diragam ulaw ni nasida naho Bartolomo ni roham anggiat dapatan rezeki nasida sian akan naniulan ni tanganna nabuy parsaulihonon ni nasida nagabe hanguluan na di tonga-tonga ni keluarga lehon gogo doho semangat mangulahon akka ulawon na si ganupari asa totong ganupari martabata bagogo dohot las ni rohani akka amanami inanami saluhu na ruasmi mangulahon akka si ulon. Tuhan debata hodi hok kami do bangso dohot negara nami di minggu Tuhan patupaon ni bangso nami do ulaon pemilihan umum laho memilih calon presiden dohot wakil presiden memilih calon legislatif di tingkat sada di tingkat 2 DPR dohot anggota DPD atong asima roham pasu-pasu ma saluhut na Bawaslu petugas KPPS dohot sude aparat asa sitong na sila mangulahon ulahon na Tuhan mengawal pemilu dohot denggan di bagasan hati goran dohot hasitongan jala pasu-pasu masude paripe ni bangsoon asa pakyommu saluhut na nagabe alatmu oleh Tuhan memilit akka pemimpin-pemimpin na marhabiaran maradopoko asa lam tu denggan na lam tu maju na bangso dohot negara namion pos dorohanami Tuhan mardalan may dohot denggan di bagasan dame dohot las ni roha pasu-pasu ma akka ruas ni huriam na olo mamilehon dirina pasi dohot di kontestasyon say pargogoy nasida lehon haporseaon na tugu manang dia pianon ali Tuhan na jaloon ni nasida may di bagasan las ni roha jala homa totong na mangurupi lakka-lakka ni nasida onggo pangiduan nami ali Tuhan pasautom wakatahi ni nasida hobar tulomo ni roham atong ali Tuhan nami nang diudut ni ngulu nami oppe pasahat tami matuho asa homa totong na madongani urasi mahami siya dosa pangalasyon nami asalam tamahamion gabe haboran ni pasu-pasun holan marhite guarni anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion amin. Marinde mahita los tapasahat ma peliata nabaduahon. Sulu
Lihon ayat 2 rim mahita jongjong. Ulang hati agangku, sai pasang rohani, asamani haleluon, bainon di sondang lain. Sai kami maroha, sai pasian Tuhani, mengomong salut hakam, tupar holong rohai. Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon nadenggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masian dan nelehom mitu hami pelean nami tuho, say jalo mai gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparhasia kami peleanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni seleho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tuton dim. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tuton dim. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tuton dim.